Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Pernah Pikat. Hari ini kita mau pikat burung cuaju ya. Tetap menggunakan tangkap pikat. Kita coba di tempat yang rendah nih, di pohon ceri yang rendah nih ya. Oke teman, ini tangkap pikat udah kita pasang ya. Ini tinggal kita tunggu hasilnya. Moga aja kita bisa dapat yang lebih bagus ya, yang jantan yang mantap ya. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Yes, kita dapat cak hijau ya. Perhatiin dulu ya, ini jantan apa betina ya. Ya, mantap, ini jantan ya teman-teman ya. Dia kan apa di lingkaran matanya masih udah ada bintik kuning ya. Tapi kalau betina ini nggak ada bintik kuning di lingkaran matanya. Oke teman, untuk hari ini cukup sekian dulu kita pikat burung cak hijaunya ya. Ini udah kita dapat satu, udah hoki banget ya. Oke teman, ikutin terus video kita, jangan lupa di like, komen, dan subscribe.